Alors, les fosses temporaires se trouvent dans les crins. في الجماجم. غتلقاو هاد لي فوس في الجمجمات. Les fosses temporaires qui كيكونوا في الجماجم. On a 4 types de fosses. Sont des fenestrations. Donc, des fenestrations, le nom vient de fenêtre. Donc, sont des fenestrations latérales du toit dermique qui apparaissent en arrière de l'orbite par écartement des os, mais voilà, l'os ديال الكران داك العظم ديال الجمجمه des os des crins des amniotes. Donc هنا نهضروا على les tétrapodes ou les animaux amniotiques. En créant des ouvertures qui allongent considérablement le crâne, mais elles permettent aussi l'insertion du muscle qui actionne la mandibule. La mandibule هي la mâchoire antérieure. La mâchoire antérieure. La contribution des différents os à la bordure de ces fenêtres varie selon les groupes zoologiques ou les groupes en général. Considérer la présence ou l'absence de ces fosses ainsi que leur nombre et leur position permet de distinguer plusieurs types de crânes. Donc, il y a la présentation, soit كاينين هاد لي فوس او لا ما كاينينش، soit كاينين بزاف او لا شويه. هنا ولا لا بوزيسيون ديالهم فين كاينه، سواء انتيريور سواء سوبيريور. هنا خلاتنا انهم يديروا واحد الكلاسمون بان كاينين بليزيور تيب. هما هاد لي تيب هو اللي غنقراوهم دابا. اون كران انابسيد. ديجا قلنا انا فاش نسمع ان القدام غنكون بان ما عندها حتى شي حاجه بحال لو كا ديال انامنيوت. دونك انابسيد aucun fosse. Donc aucune fenêtre n'est présente dans la partie postérieure. On a une crâne anapside. إلا شفتوا ما غتلقاو حتى شي فونيتر عندها هنا كافيتي ديال لوي العين وهنا كافيتي ديال النيف لو ني la narine. Donc ici les fenêtres n'existent pas. Donc on dit anapside. Donc هنايا غادي نكونوا تفاهمنا على le terme anapside. On continue. Aucune fenêtre n'est présente dans la partie postérieure. Ce type de crin existe chez les tortues. Donc, il y a le type de crin اللي ما غتلقاو فيهم حتى شي فenêtre كيكون عند les tortues. Donc, les tortues, ils ont déjà fait les reptiles, qui sont actuellement les seuls à avoir un crin fermé. Les reptiles, بوحديتهم اللي عندهم واحد لو crin fermé وما عندها حتى شي fenêtre. ما كاينينش لي فوس. هنا غادي نشوفوا le type 2 اللي هما les crins, les synapsides. Alors, les synapsides, le crin est percé, une fenêtre temporelle inférieure. هنا عندنا l'inférieur. Synapside. Il y a la synapside. Donc, déjà, on marque la fenêtre inférieure. Déjà, à retenir, ces questions, ce sont des questions d'examen. C'est ça, la fosse inférieure. هاد لي types ديال les synapsides عندنا كيكون. Cette configuration est présentée chez les reptiles mammaliens. La diapside. Donc, le terme di, ça veut dire deux. On voit les deux fosses. L'intérieur, la supérieure et l'inférieur. Ici, on dit supérieur et ici, on dit inférieur. Donc, on a deux diapsides. Est caractérisée par la présence de fosses temporelles supérieures et inférieures. Cette configuration est présentée chez les
lépidosauriens. Les lépidosauriens sont les sphénodons, les iguanes et les lézards, les varans ou les serpents. Et les crocodiles actuels. Les crocodiles actuels اللي راهم عايشين دابا حتى هما عندهم لا diapside. ندوزو لي تيب 4 الاوريابسيد. لي اوريابسيد عندهم غير لا fosse supérieure. Donc la fosse supérieure. Correspondant à la présence de fosse temporale supérieure uniquement, le type de configuration existe chez certains reptiles aquatiques. Donc les reptiles aquatiques comme les tortues aquatiques et il y a des sphénodons aquatiques. Donc les quatre types de fosses existent chez les reptiles. On a quatre types. On a l'anapside, la diapside, la synapside et la oriapside. À retenir. Qui connaissent des questions d'examen. هنا غادي نكونوا déjà سالينا les reptiles. Oui, سالينا les reptiles. On passe à la partie questions-réponses, puis on résume. Donc, y a-t-il des questions? أنا عندي واحد لا كاستيون. قلنا بلي les reptiles possèdent un cœur à 3 cavités sauf le crocodilien. يعني كاين واحد الكا بارتيكولير ولكن فاش كيحطوا لنا واحد لا كاستيون يقول لك les reptiles possèdent un cœur à 3 cavités واش غنقول لهم vrai ولا faux؟ مع العلم ماشي ما عندوش 3 cavités. عاودي la question. قال لك les reptiles possèdent un cœur à 3 cavités. واش فغي ولا فو؟ مع العلم عندنا لي كروكوديليان ما عندهمش في لو كور ديالهم 3 كافيتي. هي فغي حيت تهضر اون جينيرال. قال لي ريبتيل واش عندهم 3 كافيتي، ما قالش لي ريبتيل كروكوديليان واش عندهم 3 ولا 4. قال لي ريبتيل هما اون جينيرال عندهم 3 كافيتي. وقلنا استثناء اكسبسيون هو لي كروكوديليان. لي ريبتيل كروكوديليان كونتيان 4 كافيتي. حيت لي ريبتيل كروكوديليان هما اللي عليهم غادي يجيو لنا واحد لي وازو. دونك غنتبعوا ليفوليسيون اون سوي ليفوليسيون. شكرا. ماشي مشكل. مرحبا.